Pansion pou nou bann gran dimoun, ki nou fer? E zot kone, mo deza dir li dan lepase. Mwa, mo ti swete ki nou kapav fer pansion vinn mem nivo ki saler minimum, setadir 9000 roupi. E zot kone, bon, mo fer zot rapel, 2014. 2014, pansion ti 3623 roupi. Nou ti promet toutswit, nou ariv o gouvernman, nou pou fer li vinn 5000 roupi. Nou'nn tenir nou promes. Ena ti pe dir, pa kapav fer sa. Ena ti pe dir, pa pou fer. Nou'nn tenir nou promes, nou'nn fer li vinn 5000 roupi. E gouvernman pe travay, nou'nn ariv preske 5 an, nou pa'nn gagn okenn problem. Okontrer, 5000 roupi, nou finn ameliore lane apre lane, nou finn al pli lwin. E apartir Zanvie, ou pou tous ou pansion 6710 roupi par mwa. Mo bizin dir, mo'nn ekout Prezidan koze. Prezidan dir, mo dakor ek boukou kiksoz ki li'nn dir, hein. Me enn zafer lor ki mo bizin dir mo pa dakor, li dir pa tous nou pansion. Mo pa pou kapav fer sa, malerezman. Malerezman pou li. Mo kapav dir zot, dan prosin manda, prosin gouvernman, nou pou double zot pansion, nou pou fer li vinn 13500 roupi. Aster, imazine la, parmi zot mem, sirman ena, ou ena de gran dimoun dan enn lakaz. De gran dimoun, ala konbien pe lev lame. De gran dimoun dan enn lakaz ki ena plis ki 60 an, li pou fer ou 27000 roupi ki zot pou gagne tou le mwa. Alor, les mo dir, zot konn mo langazman. Zot kone kan mo donn parol, parey kouma nou ti donn parol an 2014. Ena dimoun ti dir non, pa pou kapav fer. Nou'nn fer li. Nou'nn ogmant li ofil dezane. Sa li mo langazman sa. 13500 roupi pou prosin mwa. Voilà une petite photo souvenir avec le centenaire pour immortaliser bien sûr ce moment spécial.